Top gyal. Top gyal, how yuh a tell mi fi add lava? Don't mek mi disrespect yuh. Mi a yuh friend, yuh know. A friend like unu bring down bloodclaat friend inna garbage truck, yuh know. A mek bloodclaat garbage truck come pick mi up. How yuh a tell mi fi add lava, yuh know seh mi black bloodclaat lava. Red Stripe! Sorrel beer right here. Dat mi start drink. D&G who sell Red Stripe? Red Stripe a Red Stripe. D&G a D&G. No man, a true, yuh know seh a true. See D&G deh pon it, brother. But yuh know seh a true yuh a talk. D&G a Red Stripe, yuh know. D&G a company. Yeah. Nah go lie to mi, yuh got to. Don't listen. No, so long time yuh go Jamaica, man, I believe yuh. She a foreign yuh born. Yes. Sorrel beer. X gang. Yuh late, brother. Yes, mek mi late. Thank you. Mi always see it and true. Mi deh a Jamaica and my people dem pon Christmas, mi never really drink sorrel. Because true mi watch how mi people dem mek it a pick this red leaf and dem drop it and dem boil and dem strain. So mi inna my mind a seh, no sir, sitting deh fi sick mi. Yuh see mi a seh? Yeah. Full X. Yuh hear dat? Yo, Chris Pine, mi DJ, big up yuh damn self all the time. No, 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 no. A bad, bad, a bad, bad sitting this, man. Yeah, man, a dat mi start beat, man. Dem bugger, bugger anything, yuh know what I'm saying? Give mi six sorrel beer. One night mi a bloodclaat wine, mi and di gyal dem. Sorrel beer. Yeah, man, slow wine up on di sorrel bloodclaat beer. Mi a seh, yeah. Yo, Chris! Yo, Craig! Top gyal. Top gyal, how yuh a tell mi fi add lava? Don't mek mi disrespect yuh. Mi a yuh friend, yuh know. A friend like unu bring down bloodclaat friend inna garbage truck, yuh know. A mek bloodclaat garbage truck come pick mi up. How yuh a tell mi fi add lava, yuh know seh mi black bloodclaat lava. A mix up unu want. Mi done talk up, mi talk up bloodclaat already, yuh know. Mi fling mi hat dem, mi get to mi now. Thank you. Dem bout hot bloodclaat lava friend. Friends like these who need enemies, move yuh bloodclaat and go. Yes. Some a yuh come tell mi fi add lava. Like yuh don't know some back. Hey, don't ramp with my career, yuh know. Yeah. I'm a friend, yuh know, but sometimes I cuss her, 'cause sometimes she want man and nah get it. Yuh see mi? I'm a likkle friend. No, X gang, she seh. No matter what, let mi cuss her, but, oh yeah, man. I'm a friend, man. I'm a bad friend. I'm a bad friend, man. Dem know, man. She know that I'm a bad charge, man. Yeah, man. Yeah. That's why yuh see dem. All if unu sell bag juice. All if unu do nothing at all, don't ramp with my career. All if mi nah no career, yuh can't tell mi seh mi nah no career. Ring mi this, ring mi that. Oh, how it feel to sleep on the bed 6 months straight? Better can't tell mi that. Mi glad Black Match never kill this. My mother name Black Match. Jennifer Elaine Carr. But some people call her Auntie Match. Some people call her Black Match. Some people call her Aunt. She wasn't a careless black lady. My mother was the sweetest black lady that ever walked on the earth. Some a unu parents careless. Some a unu grow careless. Some a unu parents, hey, Not Nice, let mi tell yuh this, bumboclaat a Not Nice. Mi nuh want yuh par wid bloodclaat mi again, Not Nice. Di whole a unu siddung a bloodclaat chat mi, Not Nice. Not Nice, di whole a unu siddung a bloodclaat chat mi, unu come off a mi name. Come off a mi bloodclaat name. Not Nice, a trick mi trick unu and tell unu seh unu a mi bloodclaat co-worker. Not Nice, I'm a thief. Bumboclaat. Hypocrisy, hypocrite, weh name? Weh word name? Hypocrite, weh name? No, hypocrite, hypocrite. I don't know. Hey, yuh see, if mi did know some bloodclaat word, I woulda tell unu some word over here, unu see youth. Weh hypocritical. Yeah. Bumboclaat. See word deh? Thank you. Well, my heart a grieve fi di whole a unu youth. Unu come like a pestilence. Di whole a unu come like unu live. Yuh know when government a give yuh free house, yuh know weh yuh call dem yard deh? Tenement yard. Whole a dem live inna one bumboclaat circle. As dem pull dem door, dem see di dirty dog over deh so. Di next one pull dem door, dem so. Unu live a tenement yard, that's why mi live round unu, yuh know. That's why mi live round unu, yuh know. Gwaan and bloodclaat love mi alone, yuh hear dat? Hey, let mi tell yuh this. Only one a go bloodclaat stop mi. Unless unu broke mi bloodclaat two hand dem. And that's how all unu can stop mi. 'Cause if unu broke mi two foot, mi still a wheel go thief. Police haffi catch mi inna bloodclaat wheelchair. Remember seh mi disabled, so mi nah tell no long time a jail. And serve di ticket. Long as unu nuh broke mi bloodclaat hand dem, God good, unu broke up mi foot dem. Unu broke up mi foot dem. Shoot mi inna mi spinal cord and dem bloodclaat dem cripple mi. Long as mi can wheel go bloodclaat thief, unu cyaan stop mi. God give mi dem two hand fi thief. Mi nuh know if dat right, but mi a tell yuh this, God give mi dem two hand fi thief. And if God give mi dem two hand fi thief, nobody can stop mi. Friends like these, who need enemies? That's why Masicka seh, friend a fi dead. Yuh hear dat song? Yes. I'm gonna kidnap di whole a di bloodclaat and tie up unu and mek mi, and shoot two shot off a bloodclaat cow dem weh mi have down a yard and tie dem up inna red and mek mi cow buck dem to bloodclaat death. A cow do murdering, mi cyaan go a jail. Cyaan go a jail. How mi fi go a jail and mi cow kill dem? How mi bloodclaat go a jail and mi cow kill dem? Yeah, mi lock up di cow. And mi plan fi lose two cow. Exactly. Dat mi a try tell yuh. So when di police come a crime scene and do evidence dem and see seh a cow kill dem, all mi haffi do, mi just lose two cow. That's it. Sorry, beer like this. Who need Heineken? Who need Heineken? Who need Heineken? They say you can just empty it with Heineken. Heineken what? Empty bloodclaat fridge out a which Heineken? Left mi Heineken mi a use. Yeah. Left mi bloodclaat Heineken dem, yeah? Yeah. Yeah. Man, too easy.